কত কল্পনা, কল্পনা করে মুভি বানাইতে দিছে। আর এখানে Naikha oro, naiwi nukjakha, sadogo je nukmani abo pharijak nukha. Borok tamo ekta chemical rwgwi jora khe rijak. Tamo bisingo je oro nuknairok nukha je twi kalaiwi, sat phatwi twi kalaimani rok omo hai khe chwng nukha, aro wall rok rwmabo pharijak omo hai nukha. Hwnkhe kok saka, department ni borok bai kok saka, borok sao, abono chemical rwi bongni je technical jeta tongmani, borok kok sai saka khe khainai, tai twi hagula khanai. Hwnkhe abo bai to saimaya, bahai je nwngno. To kok sanai, department bai kok sanai, sai o bepar ta tamo, jinis ta tamo huijak tong, borok abo jinis ta nainai hinwi wansuk laikha. Aboino je building khaimani, aborok jate twi haiba twi omo hai khe wngna nangmani, omo hai khe nukjakliya, omo hai nukjakha. Naigena, borok department tamsa, department kok saka, kok sama borok abono saphiro, abono thik khainai. Naigena bahai khe thik wng. Thik wngya jani khe to wngya, joto thik wngnai jani khe to kok kwrwi naigena tam khaima. Bwskangni 27 tarikh o udbodhon wngna hwnmani omorok khe bwswk jora twi tongmo sir? Udbodhon ni abo knowledge o kuno idea kwrwi. Ang tabuk jora udbodhon hwnwi khnaya kho, abo ani kuno idea kwrwi. Hambai sir.